Fideo dosbarth i chwith ar gyfer y mathemateg uwch gynhaliol 1-2. Cyflwyniad i'r dosraniad binomial. Mae pol 1 yn taflu dis-teg cyffredin 4 o weithiau. Bod i x ddynodi nifer o 6 mae'n taflu. Darganfyddwch dosraniad tebygolrwydd x. Felly, mae'n cael 4 tro i daflu'r dis. Mae'n dechrau, S yw taflu 6, F yw bod dim 6, success a fail fi'n credu. So S mae'n taflu 6, felly tebygolrwydd taflu 6 yw 1 chweched, mas o ddis cyffredin, a mae yn 10. Felly hafel debygol, felly 1 chweched, a 5 chweched, mae yn methu. Yr ail dro, os dwi wedi llwyddo tro cynta, 1 chweched i daflu a 5 chweched i methu. Os dwi wedi methu tro cynta, 1 chweched i lwyddo a wedyn 5 chweched i methu. A wedyn y trydydd tro yr un peth. Felly hwnna yw'r trydydd tro, a'r pedwerydd tro yw'r brigau yna. Coeden tebygolrwydd sydd gyda ni fan hyn. Felly ni'n dechrau, ni'n taflu y tro cynta, odyn, neu ni'n methu, ac yn y blaen. A ni'n gosod ar y brigau yr tebygolrwydd priodol. Felly, ni angen dosraniad tebygolrwydd x. Felly, sawl x i ni'n gallu taflu. Ni'n gallu taflu 0, neu 4x i ddechrau den. Dechreuwn ni 4x. Felly, taflu 6, 6, 6 a 6. Felly, 1 chweched 4 weithiau sy'n rhoi i ni y canlyniad yma. Sy'n eisiau gweithio fe mas. Felly, os dyw x yn 3, ni'n gallu cael x 3, 6 yn 1, 1, 1 a wedyn methu. Neu 6, 6 methu a 6. Neu 6 methu 6 a 6. Neu 6 methu 6 i ddechrau 6, 6 a 6. Felly mae gyda ni 1 chweched 2 weithiau a 5 chweched 1 weithiau 4 gwaith. Felly 4 ar yna dyn ni lle mae 1 chweched 2 weithiau pŵer 3 a mae 5 chweched ni wedi methu unwaith a mae 4 ffordd o gael hwnna. I gael 2, mae 1, 2, 3, 4, 5, 6 ffordd yn ni. 2 llwyddiant, felly 6, 6, methu, methu. 6, methu, 6, methu. 6, methu, methu, 6. Methu 6, derbyn 6, 6 a methu. 6, methu, methu 6, cael 6, methu 6, cael 6. Ar un ola, methu, methu, cael 6 a cael 6. Felly mae gyda ni 6 gwaith le ni'n cael y 6 dwywaith, felly 1 chweched dwywaith, a'r 5 chweched dwywaith. A mae 6 ffordd o gael yna, felly dyna'n ateb ni. Sy'n angen gweithio fe mas. A wedyn ni 1 6, felly 1 6 a 3 methiant. 1 methiant, 1 6, 2 methiant. 1, 2 methiant, 1 chweched, 1 methiant, a wedyn 3 methiant a 1 chwech. Felly 4 gwaith, ni'n gallu cael 1 chweched a 5 chweched am 2 nhw. Felly 1 llwyddiant, 3 methiant, 4 o weithiau. A tro ola, 1 ffordd i gael 4 methiant, felly 0, 6, ni'n cael 5 chweched 4 weithiau i'r pŵer 4. Felly tebygolrwydd, dosraniad tebygolrwydd wedyn, yw y gwybodaeth yna. Felly ar gyfer x yn 0, oedd 5 chweched i'r pŵer 4, x yn 1, oedd 4 gwaith 1 o'r chweched, a 5 chweched 2 gwaith i'r pŵer 3. Ar gyfer 2, 6, oedd 6 gwaith
i gael 6 ddwywaith a methiant ddwywaith, 5 chweched, a wedyn tair 6, oedd gyda fi 4, gwaith le oedd 1 chweched tair weithiau a 5 chweched 1 weithiau, a wedyn i gael 4, 6, oedd gyda fi 1 chweched 4 weithiau. Felly dyna'r dosraniad tebygolrwydd. A mae hwn yn ddosraniad binomial 2 waith, 2 ganlyniad, naill ai llwyddiant neu methiant yw binomial, tebygolrwydd binomial, a mae gyda ni batrwn yn ddatblygu, os ych chi'n gallu gweld fyna. Dyna beth o'n i wedi cael. Michael nawr a dis cubigol a tuedd arno. Dyw e ddim yn ddis teg. Mae hwn yn debygolrwydd o 0.3 i ddisgyn ar 6. Mae'n taflu fe 4 weithiau. Rhywun peth ag yna. Boed i dynodi nifer y 6 mae'n taflu. Darganfyddwch ddosraniad tebygolrwydd Felly, gweithwch chi nhw mas, ond gech chi weld y patrwn. Felly, mae methu cael 6 gyda 0.3 tebygolrwydd. Felly 0.3 yw y tebygolrwydd o daflu, felly 0.7 bod e'n methu. Yn 0, 0 nifer o 6 mae wedi taflu, felly 0.7 4 weithiau. 1, mae wedi taflu 4 weithiau, mae wedi cael 0.3 ar gyfer y 6 yna 1 weithiau, a 0.7 3 weithiau. Fel o'r blaen, mae 4 ffordd i gael 1 6 mas o fyna. 6 ffordd fel o'r blaen, os byddwn ni'n neud y goeden, i gael 2 6 gyda 0.3 tebygolrwydd i gael 2 nhw a 0.7 i methu cael y 2 nhw. 4 ffordd i gael y 6 nesa eto. Felly tair 6 tro yma, 0.3 i'r pŵer 3, a 1 methiant 0.7, a'r tro ola, neu os ydyn ni'n cael 4, 6, 0.3 yw'r tebygolrwydd, a 4 ohonyn nhw, a ni'n cael yr ateb yna. Felly, 4 tro, a ni'n cael dosraniad tebygolrwydd fyna. Y pethau sy'n bydde'n newid, bydde'r 1, yr 4, y 6, y 4 a'r 1. Mae Peter a Hayley yn chwarae gêm lle mae dim ond un yn gallu ennill. Mae gan Peter tebygolrwydd P iddo ennill y gêm, a maent yn chwarae 4 gêm. Tybiwn fod canlyniad pob gêm yn annibynnol o ganlyniadau'r gemau eraill. Bod Z yn nodi nifer y gemau mae Peter yn ennill. Darganfyddwch ddosraniad tebygolrwydd Z. Felly Z. So maen nhw'n chwarae 4 gêm, am ni fod yr un cyfuniad a beth oedd gyda ni gynnau. Mae Peter yn colli 4 gêm, felly mae gyda ni 1 minus P, fel oedd ni fyna, tebygolrwydd y golli yw 1 minus y P, a wedyn i'r pŵer 4 mae wedi colli 4 ohonyn nhw. Mae'n colli 3 ohonyn nhw a ennill 1. Felly mae 4 ffordd o gael P, a mae wedi ennill 1 a colli 3 ohonyn nhw. Felly 1 minus P i'r pŵer 3. 6 ffordd i ennill 2 ohonyn nhw. So P sgwar a 1 minus P ydi sgwario. 4 ffordd i ennill 2 ohonyn nhw. So felly 4 P cubed a 1 minus P i'r pŵer 1. A ola, 1 ffordd i gael P i'r pŵer 4. 1 ffordd mae'n gallu ennill y 4 gêm. Un arall. Mae gan Kate ddarn arian sydd â tuedd arno. Y tebygolrwydd o ddisgyn ar pen yn dangos yw 0.72. Mae'n taflu'r darn arian 2 waith. Felly dyna ni. Mae'n taflu'r darn arian, mae'n llwyddo cael pen neu mae'n methu. Taflu fe'r ail dro, cael pen neu mae'n methu, ac yn y blaen. Os dwi wedi dechrau a methu, mae'n gallu cael pen yr ail dro neu methu'r ail dro. Rhowch chi'r tebygolrwydd arno,
Mae bob un o'r ein a dim ond yn trial dwywaith. Felly rhowch chi'r tebygolrwydd yno, bod i x yn nodi nifer y pennau sy'n ymddangos, darganfyddwch chi ddosraniad tebygolrwydd x. Felly, cyfle i chi wneud hwn. Un arall, mae Lexi newydd osod 2 fwlb golau newydd. Mae gwneithurwr yn honni bod yna siawns o 0.87 bydd y bylbiau yn parhau yn fwy na blwyddyn. Boed i dynodi nifer y bylbiau sy'n para fwy na blwyddyn. Gan nodi unrhyw dybiaethau rydych chi'n gwneud ac gan defnyddio'ch ateb blaenorol, darganfyddwch ddosraniad tebygolrwydd y. Felly eto, chi'n cymeryd y bylbiau yma a gweld os nhw'n para blwyddyn. Naill ai mae un bylb yn para blwyddyn, neu mae fe methu cyn y flwyddyn. Mae'r ail fylb gyda fe yn llwyddo neu mae'n methu, a os dweud yr un cyntaf di methu, mae'r ail bylb yn gallu llwyddo neu methu. A 87%, felly 0.87 yw hwnna fel tebygolrwydd. Rhowch chi'r tebygolrwyddau ar y diagram. Boed i ddynodi nifer y bylbiau sy'n para fwy na blwyddyn, a gan nodi unrhyw tybreithau rydych chi'n gwneud a gan defnyddio'ch ateb blaenorol, darganfyddwch ddosraniad tebygolrwydd y. Felly dyna chi. Ei wneud, a wedyn yr un arall fan hyn, mae Summer a Charlie yn 2 gefnder, 9 blwydd, sy'n byw ymhell wrth ei gilydd. Mae'r GIG, yr Gymdeithas Iechyd Genedlaethol, yr NHS, yn honni bod yna debygolrwydd P bod plentyn 9 blwydd oed yn mynd i ddal y frech goch mis nesaf. Boed i Z dynodi nifer y cefndryd yma sy'n dal y frech goch mis nesaf. Gan nodi unrhyw dybiaethau rydych chi'n gwneud a gan defnyddio'ch ateb blaenorol, darganfyddwch ddosraniad tebygolrwydd Z. Wen naillai, mae un o'n nhw'n dal a'r llall ddim, neu mae'r ddoi nhw'n dal, neu mae un yn dal, a'r llall ddim, yr un cynta yn dal, yr un cynta ddim yn dal, methu, a'r llall yn dal, ac yn y blaen. So, rhowch chi'ch tebygolrwydd ar yr diagram coeden yna a gweithio mas dosraniad tebygolrwydd Z. Daliwch i'r fideo i ateb y cwestiynau yna, mae'r atebion yn dod ar y diwedd. Mae un taflen arall o gwestiynau i chi. 3 tro yma nawr, felly mae Mark yn saethu 7 at y targed. Mae ganddo'r tebygolrwydd 0.28 o fwrw targed. Boed i bedol dynodi nifer y saethau sy'n bwrw targed. Felly mae'n naill ai bwrw neu mae'n methu. Yr ail tro a'r trydydd tro. Boed i bedol dynodi nifer y saethau sy'n bwrw targed, gan nodi unrhyw tybiaethau rydych chi'n gwneud, darganfyddwch ddosraniad tebygolrwydd i bedol. A yr un ola, mae Tim yn coginio pryd o fwyd. Bydd yna debygolrwydd P, a bydd yn anghofio o leia 1 cynhwysydd pwysig. Yfori, mae'n rhaid iddi goginio 3 pryd o fwyd. Felly 3 tro dy fe. Boed i f, ddynodi nifer y prydiau yma lle mae o leia 1 cynhwysydd pwysig wedi anghofio. Gan nodi unrhyw dybiaethau rydych chi'n gwneud ar ganfyddwch dosraniad tebygolrwydd f. Felly eto, P a 1 minus P, ac yn y blaen ar gyfer y 3 tro. Felly naillai mae fe yn llwyddo neu mae fe'n methu. P yw bod e'n anghofio leia 1 cynhwysydd pwysig, 1 minus P yw bod e ddim yn anghofio 1 cynhwysydd, o leia 1 cynhwysydd pwysig. Felly chi'n gwneud y tabl yma. A mae'r atebion yn dilyn nawr. Felly dylech chi fod yn sylwi bod yna batrwm yn datblygu ar gyfer yr holl atebion yna. A dyna chi ddiwedd y cyflwyniad i ddosraniad binomial.